Miren, esos bomberos están aquí por culpa de este malandrín. Ey, tú. ¿Por qué puchaste eso? ¿Eh? Esto será. A ver, espera, pongo la luz. Ahí está. Mira. ¿Por qué puchaste el alarma de los bomberos? ¿Eh? Ahorita va a venir el policía por ti. Su cara. La nana será. Ay, Kenny, travieso. Adalí. ¿Qué, Iri? ¿Qué llevas ahí? Las cosas de Kenny. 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 ¿Dónde vas? No huyas. No huyas de la ley. Hello, mister. Hello, honey. Hello, honey. Hey, tú. Ay. Deja allí, vas a puchar eso también. Bueno.